Russia la pen Ukraine ang bong ron ke do bamajok det ka cherai kom kaling lang clear apora hut Russia pen ka che koinot Finland adet North Atlantic Treaty Organization mate NATO long ka che po ogdunji aphan ke pangdak pon nonamat NATO long det thong kep an amen ke do tanglo Finland che pa ogdun lo pulotang te det thong kep ra isi an plengpon po Finland adet alama pini North Atlantic Treaty Organization mate NATO sai hemalong pangjarpon po. Lapen la hello Western Alliance along akimi nai nangka che paokdun adet lupusi Secretary General Jens Stoltenberg ahinpen thanpon. Labang solam thelake Brussels along NATO Foreign Ministers atumai ke do hutsi pangdakpon lo. Pinpur dam sinang Russia lapen Ukraine ang bong ron ki thur nang kokta Ukraine atup NATO long ka che paokdun ji po along ingtang kring pen kache don dun de la pen ke kam khe do na join lo labang so ron a jok Europe along ke do an adet atum sitame ami thang adet kacherai koma jok kong along tharun hir nang do kok ason si thekpon long lo la so pot si sai jok je ami thang adet kacherai kom ji aphan pura Finland adet NATO long chepa ogdun po la pen Sweden adet sitame NATO long kachepa ogdun ji aphan towar cholang pon bom lo Kiching malom ke Turkey lapen Hungary adet atum Helsinki Finland lapen Stockholm Sweden atum aphan kachedon de dolo bon sitamin non penangan arjigiding aphit Ankara Turkey along mai ke do hut Helsinki Finland adet aphan abangki chedon sarpen NATO long dengpon lo sitamin non amat Sweden adet aphan ke deng ponchi po abangki peklang pon pilang International Desk Report, Karbiang Long Life.